Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Nyibol, welcome on board. Canɛ but, canɛ thiaŋ, canɛ ba guɛn kɔn diaal ti kɔn thin nɔnɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yeah. Galwa Michael malɛ. Nyikor Tut malɛ. Nyibol Yɔl malɛ na. Canɛ jɛ share luakä kä wä nɛnɛ dee kɔn share. Caŋ kɛn yɛn ni liŋ bä ŋu bä lat ɔnɔ. Luakä kä wä nɛnɛ dee kɔn share. Garoi Kaŋ, Garoi Kaŋ Dhor malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ji̱n wee ni Turuk. Luakä kä ko̱n nɛnɛ dee kɔn share. Cir mi ti kɔn kɛ nɛy ti 34 ti ci ben. Go̱o̱rä ɣöö dee tok. Kɛ tha̱a̱ŋ nath bä. Nɔŋ te raan gua̱a̱th mi thilɛ internet mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Nhial Gatkuɔth malɛ. Ga̱a̱c, Ga̱a̱c malɛ. Yɛn a thin, welcome on board, welcome on board. Yeah, Arking Fire, you're welcome. Cɛr mi ci ka nɛy di 40. Ka nɛy di 40 titi. Ɛn banɛ min go̱o̱r ɣöö bä lat. Ɛn bä wä thi̱n. Min go̱o̱r ɣöö bä lat. Kɛ kul, malɛ. Michael Bol. Malɛ, malɛ. Cä duɔr cä post ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ɣöö bä kä live kɛ kui̱ panandan mi cɔal Ruɔdi. Cɔal Ruɔd Diŋ Nhial. Jɛn ciötdɛ cɔal Ruɔd Diŋ Nhial. Dɔ̱ŋ mi kui̱ny nɛy ti nyin ŋuanɛ. Jɛn kuɛ base kä Bentiu ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ tuar ɛlɔ̱ŋ kä Unity State. Alaikum salam, alaikum salam, King Nation. Garoi Wany malɛ. So jɛn a fanan tuarɛ, most of the time, la mal la tuarɛ kä Bentiu. kä Unity State. Ɛnɔnɔ. Jɛn ɛn gat ɛmɔ cɛ jiɛɛn kɛ pay 12 kä South Sudan. Cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Chad. Cɛ nyɔk jiɛɛn kä Chad cɛ jäl cɛ wä ni kä Morocco. Ɛnɔnɔ. Ya. Cɛ wä kä Morocco. Mɛ cɛ cop kä Morocco. Jɛn puɔ̱nydɛ. Jal in jäl kɛn kɛ jɛ. Cɛ wä kä Morocco, cɛ wä kä Chad, cɛ wä kä Niger, cɛ nyɔk ɛ jiɛɛn, cɛ wä kä Morocco. Mɛ cɛ ku cop kä Morocco. Jal in jäl kɛ kɛ jäl kɛ la nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛnɛ dhol dhɔaran mi jäl kɛ kɛɛl. Cɛn ciötdɛ cɛn ɛ bi reveal tämɛnɛ. Ɛn gat rɛwdɛ mɛ jäl kɛ kɛɛl ɛnɔ. Bä ciötdɛ, banɛ ciötdɛ banɛ jɛ lɛ wä jek. Dɔmac malɛ. Ɛnɔ. Stephen Chol malɛ. Mimi malɛ. Bol Dɛŋ, you are all welcome. Jɛn jäl kɛ la kɛn la dhol gaat Nuɛɛri da̱ŋ rɛw tɔnɛ. Rɛy duɔ̱ɔ̱p diɛn jäl kɛ thi̱n. Mɛ ci kɛn a go̱r a ɣöö nɛnɛ, kɛn a go̱r a ɣöö nɛnɛ, dee kɛ lɛ wä kɛ rɛy yiër kɛ Morocco la dee kɛ kulɛ wä kä kui̱ yiër. Kä Europe. Ci kɛn a go̱r a kɛn tëë duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn a gɔl kɛ jɛ, dee kɛn jal kɛ jɛ. Ala nɛnɛ, ɛ rakam duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jiɛɛndiɛn kä Morocco ku kɛn lɛ jiɛɛn. La go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ dee kɛn kulɛ wä, dee kɛn kulɛ te duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kulɛ wä kä Europe kɛ jɛ. Cɛ tekɛ mi ci wä tuɔɔk kä kɛ. Ca kɛ wä päth kä border. Mɛ ca kɛ wä päth kä border rɔ ni. Ca kɛ dua̱c mac. Kɛn kɛ dhɔl juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Mɛ ca kɛ dua̱c mac ɔ, Nyabaŋ malɛ. Nyapeleki. So mɛ ca kɛ dua̱c mac ɔ. Ca kɛ juɔc. And then ca gar in dhol Nuɛɛri mɛ jäl kɛ kɛɛl, ala gar man jäl kɛ kɛɛl. Ca gar man mɛ ca bɛr. Ca gar man ca bɛr. Yɔk kɛ thok Bentiu ca gar man ca yiɛth. Ɛnɔnɔ. Mɛ ca gar man ca yiɛth ɔ kɛ mac. Cikɛ däk piny ci ram rɔɔdɛ bar, ci ram rɔɔdɛ bar. Kɛn diaal ca kɛ näk mɛ thuak thurbiɛliɛn la geeriɛn. Mɛ kukɛ la geer kɛ thurbiɛl ca näk. Mɛ cikɛ ro̱diɛn bar, yikɛ ro̱diɛn bar, yikɛ ro̱ wä tɔ̱w. Ɛn jɛn puɔ̱nydɛ bä. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw, kɛn gaat Nuɛɛri da̱ŋ rɛw, te ca kɛ bar kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Ɛnɔ. Mɛ ca kɛ bar kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl ɔ. Ci ram ɔ jɛ ŋɔc, ci ram ɔ rɔɔdɛ wä tɔ̱w, ci ram ɔ rɔɔdɛ wä tɔ̱w. Ɛnɔ. Mɛmɛ inɛ tɔni cikɛ ben cikɛ kuakiɛn den go̱o̱r kɛn kɛ kä arabia ci kɛn kɛ ka̱n ci kɛn kɛ ka̱n ci kɛn kɛ naŋ cikɛ jiɛɛn. Mɛ cikɛ jiɛɛn ɛnɛ, ci ruɔ̱di kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tɔ cikɛ ben. Mɛ cikɛ ben ɛnɛ ku thɔr biɛl ci kɛn bi jek lan ɛnɛ ca gaat ca kɛ näk. Ɛn dhol Nuɛɛri mɛ tekɛ kɛɛl ɔ, ca näk. Ciötda thi̱n, but lo̱k ni ɣöö nɛ bä ciötdɛ bä jɛ lar, kä kɛn ciɛ man kɛn kɛn ni liŋ. Ɛn dhol ɛmɔnɔ. Ciötdɛ jɛ ŋa̱a̱ jɛ ca ciötdɛ lar, but kä ɣöö nɛ lo̱k ɣöö bä ciötdɛ bä lar, kä kɛn ni cop kä ciɛ man ni. Guiɛ jɛ, canɛ bi lar ɛ tämɛ ni. Ɛnɔ. So ca gar ɛmɔ ca däk, ci ruɔt, ca däman bi jek la, ca däman ca näk. Dhol Nuɛɛri mɛ te mɛ jäl kɛ kɛɛl ca näk kɛnɛ ger thɔr biɛl kɛ gaat kɔ̱kiɛn. Cärɛ mi, ɛ jɛn ci tëkɔ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ca bär ciökädɛ. Ɛnɔnɔ. Ca bär, ca yiɛth. Yes, Michael Bol Tɔŋ Yik, you are right. Kɛn cikɛ jiɛɛn kä Morocco, ala ci kɛn kɛn go̱r ɣöö bikɛ jiɛɛn kɛ rɛy yiër, go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ dee kɛ jiɛɛn, dee kɛn kɔt, dee kɛn kal. Ala kal in kula border kä Morocco kɛnɛ Spain, kɛnɛ Spain. Ɛ jɛn wä kɛn ɛ kɔt ɔ. Ɛn gua̱a̱ kal ɛmɔnɛ gua̱a̱ kɛn dee kɛn kul kɔl kul kal kul kɔt kɛ dee kɛn kul wä kui̱ yiër kä Spain. Ɛ jɛn gua̱a̱th wa gat duany mac thi̱n. Ma nak kɛ gat tɔ̱tɔ̱ni thi̱n ɛnɛ. You are very right. Ɛ jɛn lat ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. So ɛn dämandan, jaarɛ cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n nɔnɔ. Anna K, thank you for coming. Ɛ ji̱ ram mi la mal a cuŋ kɛɛl kɛ gaat Nuɛɛri, mi tëëkɛ riɛk mi cikɛ jek. Ɛnɔ. Jɛn cɛ telephone, cɛ Facebook dee cɛ go̱r. Cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ jiök go̱r ɛ page ram ɛmɛn ca ciötdɛ ca thac. Ca ciötdɛ ca jek ɛ kɛn. Mɛ ca ciötdɛ jek ɔni, ci kɛn ɛ jäk kä, ci kɛn number dɛ la WhatsApp number dɛ tëë kä page dɛ. Ca ŋä wä add kɛn, ca ŋä yɔt kä thiaŋ kɛ wäär. But thiaŋ kɛ wäär, I was not online, cɛn tɔ online. Ca ŋä yɔt kä. Mɛ ca ŋä yɔt kä mɔ. Kɛ run waŋ mɛ dan mɛ cɛ ker. Cɛ miss call, cɛ jek. And to me, rɛy tëëkädä, mi ci raan yɔt kä kä page dä. Kiɛ cɛ yɔt kä kä ŋu la cɛ ben la miss call. I will definitely reply to that person. Ko ŋa jɛ wä nɛ, the reason why that person want to call me. There is a reason, it's not for no reason. Ɛnɔnɔ cä ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn raan ca yɛ ya yɔ̱t kɛ kä baŋ kä ca yɛ go̱r baŋ. Ɛ jɛn ɣöö go̱r raan ci ko̱ ben ilat kä mi go̱o̱k, ben ilat mi go̱o̱k kɛnɛ ɣöö ben ilat mi jiääk. So cä telephone dɛ, cä nyɔk luɔ̱c, cä gɔ̱a̱r message. Mɛn raan cä ŋä ku yɔ̱t kä kɛ ca̱ŋ da̱a̱r ci nɛ ku ruac. Mɛ yɛn ɛ ruac ca̱ŋ da̱a̱r mɛ cɛ ku lat all the detail kä tin ci tuɔɔkä jɛ. Cɛ ku jiök in täämɛ wurɛ. Mi tëëkɛ mi tekɛ ji̱ diri jäkä ŋä. Ɛn cuɔ̱cä kɛ buɔ̱t, ta̱a̱ kɛ buɔ̱t puɔ̱nydä. Ɛnɔnɔ. Kä ɣöö cä escape. Tet kä nɛn, tet nɛn tin kɛn näŋ nɛy, kä ci gat ɛmɔ cɛ li̱w. Ɛ jɛn ɣöö wurɛ. Riɛk mi cɛ tuɔɔk. Ca go̱o̱rä bɛ nɛy diaal bɛ kɛ tim kɛɛl, la tëëkɛ ram kɛɛl mɛ bi Kuoth ɛ kɛn, bɛ thok bɛ kul wä la̱r. Ɛn ca nɛy nä kɔn gar maar mɔ. Ca gar maar mɔ, ca nä kɛn gaat kɔ̱kiɛn. Ci Kuoth cɛ ŋä jakä wen ɛnɛ bä survive bä tëk. But ɛ täämɛ, mi wee te thil luäk mi bä jek. Ba riɛk mi di̱i̱t kä ŋä. Kä dɔ̱ŋ bä li̱w bä. Jɛn gua̱a̱th in tëë thi̱n. Mɛ cikɛ ro̱diɛn barɔ from Morocco, kɛn kɛ lɛ nyɔk loc kä Morocco, ɛn ca wä naŋ kɛn gat di jalam ni tin jäl kɛ kɛɛl, cɛ te gar kɛɛl. Mi ci tëk kɛ jɛ kɛɛl. Ci gar ɛmɔ jɛ naŋ, cikɛ jiɛɛn, cikɛ cop kä Niger. Jakä Niger, kä jɛn ta̱a̱n tekɛ jɛ kä Niger, cɛ bi wä duel wal. Ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ni gua̱a̱th in tekɛ thi̱n ca kulɛ tɔ̱w thi̱n ɔ. Ala ɛn bɔ̱dɛ mɛ ca ka̱m ɛmɔ. Ɛ jɛn ni ku gat ɛmɔ la lak ni jɛ kɛ pi̱w. Thilɛ way out ɛ täämɛ. Ɛnɔnɔ. Ca ɛ jiök ɣöö nɛnɛ wurɛ, thom ni message dee thom ni Nuɛɛri kɔn diaal. Thom ni Nuɛɛri kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ ci riɛk ɛ bi jek. Dɔɔr kɔn ɛ gar maar, ci gar maar cɛ wä cɛ ca näk ɛ kɛn. Ɛn te tëkɛ. Ruacni kɛ Nuääri kɔn diaal wä thom ni message den ɛmɔ ni käm ni Nuääri jiöni kɛ ɣöö nɛnɛ wuni luakä ŋä. A cä li̱w. Dämandan ni Fanan Ruɔt Di kiɛ Ruɔt Diŋ Nhial. A Fanan, nɔŋ bec tuaarä kɛ bäkɛ share kɛ kɔn yɔ, kä pecdä after mi cä thuɔ̱k kɛ live video mɛnä. Mɛ dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Kamä ni yɛ message ɛn ca ŋun ɛ gatdan ni Fanan Ruɔt. Please. Yio̱w wälku. Yio̱w dhiecku. Mi wakä wä mat gua̱a̱k kɛl. Wä kɔn yio̱w dhiec ni kɔn, wä kɔn kɛ wä mat gua̱a̱k kɛl. Wuni. Dee dho̱l ɛmɔ derɛ tëk. Dee dho̱l ɛmɔ derɛ tëk. Ɛnɔ. General JK, canɛ jɛ share. Jɛn ta̱a̱dɛ kɔn canɛ rɔ bi bɛl bä. Kä ɣöö nɛnɛ thuk gaat thuk ɛ dɔarɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ta̱a̱n wä kä Junub guɔmɛ dhɔran guɔmɛ. Canɛ rɔ bi bɛl, canɛ gaat kɔn bi bɛl. Kɛ ɣöö guic raan ɛ mi wi̱i̱ wä te wi̱c guɔmɛ ni ŋot ɛ li̱w kɛ buɔth. Kula ŋuäni ɣöö nɛnɛ ci rɔ wany. Either bi wä li̱w kiɛ bi wä survive. Dho̱l ɛmɔ ja thi̱n kä Niger tɛmɛnɛ kä cɛ te duel wal kä buɔ̱t ɛ di̱t ɛ. Ɛ jɛn wuni mɛn cä ruac kɛ yɛ, cä ruac kɛ ji̱ ji̱n Panan Bulbul. Wurɛ ku message dee ku kam Nuɛri. Message ala telephone ba jek ɛ jɛ. Ciɛ ruɔt ji̱ ɛ ruɔt di. Ruɔt ji̱ go̱lkä kɛ ruɔt di. Yes, ɛ ruɔt di. Luɔcɛ ni dämandan ni Luaŋ Tut Gatluak. Ɛnɔnɔ. So dho̱l ɛmɔ jakä Niger. WhatsApp number mɛn dee kulɛ jek jɛ duŋ jalap kä nɔmɔ. Duŋ jalap kä nɔmɔ ni mɛn jɛn telephone dee cɛ riar already. Kuɛ lɛ jek ɛ telephone jalap kä nɔmɔ. Telephone jalap kä nɔmɔ jɛn jalap in kukɛ lɛ mɛn kulɛ ti kudɛ. La cikɛ ro̱diɛn wä jek la kɛ nɛy ti car in thɔŋ mɔ kɛl. Cä gɔ̱rɛ nɛn in telephone ja guɔmɔ ni kä live description. Cä lath thin ɛnɛn. So dee yɛ laŋ kä ɣöö wuni ɛn a gatdan ŋot yiëë kɛ thi̱n ɔ. Yɛn Good Samaritan in diaal. Nɛy ti la naath ɛ luäk. Ram mi dee duɔ̱ɔ̱r dee a la̱t ɔ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ canɛ jɛ luäk ana. Ŋa̱cä luaŋdu. Ŋa̱cä luaŋdu ci ti nyin ŋuan ci kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Please. Mi tëëkɛ nyiee man ni kɔn kɛnɛ gaan man ni kɔn ti di reach out. Bä ji̱ jakä number dɛ wut ɛmɛnɛ. Mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci raan ɛ jek. Please, canɛ gatdan canɛ jɛ luäk. Ja dɔɔr. Ja dɔɔr. Canɛ gatdan canɛ jɛ luäk. Bä ji̱ ka̱m WhatsApp ɛn deri jek kɛ jɛ. Deri ruac kɛ jɛ, deri jɔwdɛ, deri wä liŋ ji̱ ram ɛ ci go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ, dee dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɔ deri luäk. Kä yɛn ciɛ manɛ. Yɛn ciɛ manɛ rut. Ruɔt ja thi̱n tëëkɛ teni jɛn kɛ buɔ̱t. Mi tëëkɛ mi dee raan a la̱t, please, cäŋ kɔk ni yaŋ. Please, lätni. Ruɔt ja thi̱n tëëkɛ. Ja thi̱n tëëkɛ. Ruɔt ja thi̱n tëëkɛ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ jɛn message mɔ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ka̱m yɛ mɔ. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri. Ŋa̱c yɛ ɛn puɔ̱nydä mi tëë ka Nuääri mi tekɛ riɛk. No matter what, lɛ ɛn a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ mi cäŋ reach out. Lɛ ɛn a go̱o̱r ɣöö bä la̱t mi cɛ kɛn ɛmɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ gar canɛ gatdan ɛmɔ. Canɛ jɛ luäk. Canɛ gatdan canɛ jɛ luäk. Kɛn i̱ message kɛn i̱ ji̱ guɔmɔ. Please. Kuɛ inbox. Bä lath kiɛ kä comment section. Tëëdi malä. Ana malä. Mal mi gɔaa. Tëëdi ca go̱r bä bɛ rɛc kɔ jɔw pay thop ɛ tämɛ. Ŋäni cä nɛɛku cä kɛ ner kɛn diaal iyɔ. Dɔ̱ŋ bä thum ni 2 minute kiɛ 1 minute. Yɛn ɛ ti 107 cä yɛn ner yɛn diaal. Ɛn dɔ̱ŋ dee ben mat thi̱n ɛ jɛn jɔw cia liŋ ɔ kä dämandan. Nyiti ca kɔn nöp, Bulbul ca kɔn nöp, ca wä nyiti. Mɛ dee yɛn ɛ luäŋ ɔ. Matdɛ jɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö dee gatdan dee ɣɔw duel wal. Ci kɔn ɛ ku thuŋ liŋ ɛn riɛkdɛ ɛn ɣöö buɔ̱tdɛ. I̱ buɔ̱t mi pek i̱di. Mi nhɔk kɔn ɛ. Mɛ cɛ ŋak tetdädu canɛ dhurɛ mɛ wä naŋ duel wal kɛ jɛ. Di̱t ni ɣöö kɛ ɣöö ci bi ŋa̱t ci buɔt cɛ bi te infection. Ɛ jɛn la important ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wee wä duel wal kiɛ mi wa kok wal. Cäŋ kok ni jɛ antibiotic ni, ŋutdɛ. Dee Kuoth ɛ luäk. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ni ɣöö bi kɔn ɛ luäk. Mäni ɛ Kuoth bä. Dee ɛ lät kɛɛl kɛ kɔn bä. Jɛn ɛ dee la̱r kɔn nyit tin ca nööp, Bulbul wä. Mi ji̱ ram mi ŋäc my Cash App, la̱r rɔɔdu kiɛ mi ji̱ ram mi kui̱c ɛ bä. The same thing. Ɛn mi tɔɔdɛ ci kɔn ɛ luäk ɛ kɛ ɣöö ciɛ buar ɛn ɣöö thöpi mi tɔɔdɛ te ji̱. Cäŋɛ $5 kä cɛ ŋak ti du. Di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ $2 bä kä cɛ kɛ ŋak ti du kɛ ɣöö bikɛ ɣöö te some change thɔŋ mi. Jɛn jɔw dee ma thi̱n Bulbul. Kä jɛn go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee ben mat ɛ gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö ci ciötdä ciɛ mention kä ci ŋäc jiök yɛn ɛ nyiti. Luaŋ ɛmɛ luaŋ ɔ. Jɛn ɛ cä go̱o̱r ɛn ɣöö dee bɛ rɛc kɛ ɣöö dee nyiti bä dee kɛ ben näk. Kɛ ɣöö ram mi nhɔk ɛn ɛmɛ emergency. Ma tɔɔdɛ cɛ ŋak ti dee ran ɔ di̱i̱dɛ. Ɛŋɛn ɛ thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ Ana. Nhak ɣöö la wi̱du ma la te nhial. Ciɛ ɣöö nɛnɛ thil i̱ ti kɔk ti lät idun ɣöö la ŋäci jɛ ɣöö mi tëë gat Nuääri mi ci riɛk ɛ jek ɛ riɛkdu. Ɛ nyɔk mɛn bä la̱r yɛ yɛn mɛn. La ma la cup ni luäkdun ɛlɔ̱ŋ kä luäkda kɔn wuni. Kä mɛ la cup kɛ luäkdun. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ gaat kɛ gaatkun. Ɛ wut mi tɔt, ɛ wut mi di̱i̱t, ɛ wut mi teti kɛ gaatkun. Ɛn ɛ raan. Ɛ ram mi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ gatdun. Ŋäc yɛn ta̱a̱ la tekɛ gat mi kuiyɛ amäni mi cɛ di̱t. Ŋäc yɛn ɛ mi cɛ tekɛ riɛk mi tuɔɔk kä gaatkun. La ma la teni wi̱dun cuŋkä. Bä yɛ lim kä ɣöö nɛnɛ gatdan. Ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛnɛ bi mal com ni tetdun yɛn mɛn. Tet gatni ci kɛn diɛɛr kä ɣöö nɛnɛ mi tëë ram mi li̱w. Ɛnɔ. Cäŋ ti duɔ̱ɔ̱r thi̱n ci gat ma la ben nhial. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ gaat kɛ gaatkunä. Ɛ wi̱cdun la te nhial. Canɛ dho̱o̱l ɛmɔ, canɛ jɛ luäk. Ɛn luäk ɛmɔni. Ci Ana cɛ rɔɔdɛ ku thuŋ lar ɛ tämɛ ni ɛ ɣöö nɛnɛ mi nhɔk yɛn nɛ. Yɛn nyiee maarä kɛnɛ gaan maarä mi tëëkɛ ram mi ŋäc Cash App dä. Kua lɛl. Kä mi ciɛ jɛn, kua Ana kua inbox. Ala ɣän kamä ni yɛ information. Number mi go̱o̱r yɛn ɛ, go̱o̱r an ɣöö nɛnɛ bɛ wä cop. Bä number bä jɛ lath guɔ̱mɔni bä lath piny kä comment section. Ɛnɔnɔ. Bia reach out to him direct. Ci ma ɣän. Thilɛ rial mi bia jäkä ɣä, i̱ ko̱ bä kulɛ wä jäkä jɛ. No. Ram kɛl bi rɔɔdɛ volunteer ni, cɛ kɛ Ana ma pay lar tämɛ ni kɛn ram dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ka bɛ tetdun. You reach out to our son. Yeah, Fanan Nyande, ram ɛn te kɛ riɛk mi ci riɛk ɛ wä jek ɔ. Fanan, wut mi cia lɛ Ruɔt Di. Ci Ruɔt Ji ɛ Ruɔt Di. Ɛnɔ. Cia lɛ Ruɔt Diŋ Nhial. Kä Bentiu. Ɛnɔnɔ. Ya, te dit kɛ ti yɛ share kä, bakɛ share yɔ kä mi cä thuɔk kɛ live video. Dee yɛ jiök, gar, luaŋnɛ gatdan. Gatdan ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛnɔ. Ɛnɔnɔ. Mi ci kɛn a tɔ̱w, wala kɛn kɛn a tɔ̱w. Canɛ gatdan ɛ ci duɔth tëëk kɛ kɛn kɛ rɛw kä ro̱diɛn. Mɛn jälkɛ rɛy juɔ̱ɔ̱r kɛ rɛw kä ro̱diɛn. Ca gat ɛmɔni ca gat rɛw dɔ̱ŋ nɔmɔ ca cu näk. Ci duɔth ni jɛn gat ɛmɔ kä cɛ tëk la kuɛ survive kɛ bar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Canɛ dämandan canɛ jɛ luäk. Jɛn message ɛn go̱o̱r ɣöö bä bi nyuak kä yɛ. Yɛn nyiee maari diaal tin te kä live guɔmɛnɛ. Your support matter a lot and it mean a lot. Derɛ gatdan derɛ luäk. Cäŋɛ $10. $10 mi ciakä mat gua̱a̱ kɛl. Derɛ tekɛ mi wee luäŋ kä gatdan. Dee jiök kä ɣöö jɛn mi cɛ gɛn ɔmɔ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä bi nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Ana, thank you. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth kä ɣöö nɛnɛ ciɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi live bi bi nyuak kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn mi cɛ gɛn ɔmɔ go̱o̱r ɣöö bä nyuak kɛ yɛ mɔnɛ. Canɛ jɛ share, ka cop mi dɔ̱ŋ kɛn ciɛ mani jɛ jek. A cop ciɛ mani. Bi kɛn ŋa̱c i̱ ɣöö gat ɛmɔ ja tëëkä. Ɛnɔnɔ. Ɛn gat ɛ dɔ̱diɛn ca mɛ ci yiëëdɛ jiɛn, mɛ ci bath, mɛ ci li̱w ɛnɛ. Cä ciötdɛ cɛ nɛ bä la̱r. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛn ciɛ manɛ kɛn kɛn ɛn liŋ. Cɛ dee gɔaa ɣöö nɛnɛ bä ben announce ɛn guɔmɛnɛ. Ɛn ba la wä thiec kiɛ bɛ la wä ruac kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱nä dɔ̱ŋ bɛ ji̱ dhuaar nɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ŋäcɛ kɛ. Cɛ kɛ lar nɛn mɛ thok duëël yɛn ŋa̱r ɛmɔni gua̱a̱ bɛ thi̱n. Cɛ kɛ la̱t ɛ kɛn diaal. Ba ku wä thiec bɛ wä ruac kɛ ciɛ man gaar ɛmɔ bɛ wä la̱t kɛ. Cɛn ba announce ɛ guɔ̱mɛni, but ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ, let him rest in peace. Ɛn dämandan ɛmɔni mi ci yiëëdɛ ci jiɛɛnɔ. Dämandan ɛmɛni mɛ tëkɛ. Go̱rɛ jɛ banɛ lät bum kuk nɛnɛ banɛ yiëëkɛ banɛ kɛ save. Dee yɛ lat a lɔa yɛn ɛ diaal ji̱ bende 140. Te kä live te ni kä ŋä kɛɛl. A puɔth kua̱r ni Kuoth tekɛ yɛn diaal gua̱nhikun diaal te yɛn thi̱n. Luäŋ ma ɣɔn mɔ. Please, luäŋ ma ɣɔn mɔ. All the good Samaritans, please do your best. Ɛ jɛn mi cɛ kɛ nɔmɔ bä nyuak, ɛ jɛn go̱r bä nyuak yɛ kɛɛl kɛ thaak mi cɛ kɛ thaak mɛ. Ɛn ɛ banɛ tɛɛ mal. Dämandan cia lɔ ruɔt di. Ciöt pɛ nɛn kä dɛ cia lɔ ruɔt di. Ɛnɔnɔ. Bia tɛɛ mal.